Siu Wiu, ta anŭn dih kơ tơlơi blah ngă kơ čar Israel, Palestine. Pral mơ̆n lah. Bơni ih lu. Mơ̆ đah mơ̆ yơh? Anai, Palestine blah mơ̆ng hrơi pă hrơi anai leh. Ngày 7 tháng 10 anai. Hrơi. Tơngah. Anai tui năm tơjing anŭn sơngă kơ Palestine anŭn jing tơlơi blah ngă anŭn tum čô thương vong lĕ sơngă tơlơi blah ngă ya, kơ anŭn tơlơi blah ngă mơ̆ng dah anai. Kơ hrơi anai. Bơni ih lu, kơ tơlơi anai lĕ, tui tơpul ta, ta ƀuh thông tin mơ̆ng thế giới, ta ƀuh ră anai lĕ, hrơi tơm brơi lĕ, hmâo 300 kơ mơnuih djai. Hrơi anai lĕ tăng thêm hmâo 3050 čô djai. Tơlơi djai dua gah boh čar, čar Israel, Palestine. Tơm brơi anai sa boh čar Israel đôč djai hmâo 300. Hrơi anai lĕ đĭ tăng gấp đôi. Ta ƀuh tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn anai. Dah hlơi pô lăng truyền thông ñu ƀuh yơh, kơ tơlơi anai, kơ tơlơi rŭng răng anai. Anŭn, kuat, anŭn, kuat, anŭn, tŏk, anŭn, ñu ƀu jak ôh. Tơlơi blah ngă mơ̆ng dah. Ƀing tiểu sử lịch sử Israel hăng Palestine, Palestine. Yua tiểu sử anŭn lĕ hlâo dih anŭn, anŭn hmâo tơlơi tòa án bảo an Liên Hợp Quốc ñu can thiệp laih kơ bruă Israel hăng Palestine, yua ƀu dưi ôh. Anŭn Tổng thống Donald Trump ñu đĭ lĕ ñu cản trở lĕ ñu kiăng dưm trụ sở bảo an Liên Hợp Quốc kơ khối NATO ƀơi anih Israel anŭn. Samơ̆ Palestine ñu ƀu brơi ôh, tui lŏn ala Israel Palestine ñu dơi tui ta ƀuh mơ̆ng hơdră dòng lịch sử. Ñu anŭn lĕ Israel Palestine yua ayŏng adơi đôč, hơyă đôč ñu. Tơlơi anai anŭn mơ̆ng hlâo dih anŭn ƀu čar ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu rŭng răng hăng Palestine hăng Israel anŭn yua kơ tơlơi guai. Samơ̆ 2014 dih, ih thâo mơ̆, 2014 ta tơlăng ta ƀuh anŭn, hmâo tơlơi rŭng lĕ mơ̆ hlâo dih, hmâo djai mơnuih laih. Laih Tổng thống Donald Trump ñu đĭ anŭn lĕ hiư̆m pă ñu can thiệp, jing ñu hòa bình hĭ rơnŭk anŭn. Samơ̆ truh 2023 anai lĕ ta ƀuh lĕ lĕ. Lơ 7 tơm dih, blan 10 anai dơ̆ng hmâo tơlơi pơtuh pơphao dơ̆ng tơlơi hơnai anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu yua tình hình ñu ƀơi anih Israel Palestine ñu leo thang tui yơh ta ƀuh kơ anai. Tui anŭn. Tui anŭn tui ta sem lăng hơnai rŭng răng prŏng prin anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Tơdah ƀu hmâo ôh Mi can thiệp. Tui anŭn tui ta lăng, ta ƀuh. Mơ̆ đah mơ̆ yơh? Yua anŭn tơlơi kơ tôm klôm kơ tơlơi yơh tơlơi ruă ruê anŭn lĕ hăng ta ƀuh ră anai lŏn čar ƀu hmâo tơlơi đăp năng. Ih lăng hăng čar Ukraine, hăng Nga, hơnai lĕ ñu ka pơjưh ôh kơ tơlơi blah ngă anai. Samơ̆ Tổng thống Joe Biden ñu hmâo ký hiệp định lĕ jao nguyên kơ boh phao kiăng kăn kơ bruă kơ čar Nga. Lĕ tơ bruă anŭn ka ƀu thành công ôh truh kơ bruă čar tơlơi Israel Palestine tơ ră anai, hiư̆m pă ta ƀuh jing. Mang ih chập chờn anŭn lah. Đah mơ̆? Mơ̆ leh. Alo, mơ̆ leh. Mơ̆ leh. Mơ̆ leh. Pap ñu mĕt wa, anai tơlơi mơi hiăp đơi ayŏng adơi kơ mơi ană mang ñu ataih đơi mơi hiăp anŭn ƀu hmâo kết nối ôh. Ñu chập chờn đơi. Anai, đah, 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 đah mĕt wa. Anai, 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 anai. Kơnăl hlâo yơh. Hiư̆m pă đơi, ƀu dưi mŭt đơi. Ƀu dưi mŭt hă? Anai ñu yua rơkâo ñu ƀu dưi mŭt ôh anai, ñu mŭt group ñu ƀu dưi mŭt anai. Ê đah mơ̆ yơh, klă yơh. Bye. Hă? Mang ih ƀu dưi mŭt lăm ih dơi, ih đe mang ih ƀu dưi mŭt, mŭt ngăp ngăp ih, ih ƀu dưi mŭt anŭn mang ih đe. Pĕt ih dơi hă, ih đuaĭ čĕ lăm mă ih dah tui ih mŭt ƀu dơi, ƀu dơi yơh. Anŭn ayŏng adơi mông anai pap ñe, mơi kiăng ră ruai kơ rĭm čô ayŏng adơi kơ mơi ñu iâu bình luận kơ tơlơi čun kơ bruă, tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala anai. Tơlơi rŭng răng anŭn lĕ ƀu djơ̆ bruă anai ôh ayŏng adơi ah. Tơlơi rŭng răng mơ̆ng hlâo rơnŭk đưm dih. Ơi Adai hmâo lĕ pô lĕ lih hlâo. Hmâo pơčah hlâo laih kơ tơlơi anai. Yua dah ta hmâo tơlơi đaŏ ôh, ta ƀu thâo krăn ôh, ta rŭng răng biă mă ah. Samơ̆ anai hiư̆m pă. Hơdră Ơi Adai hmâo lĕ hlâo laih. Rĭm čô tơpul mơnuih hơdip ƀơi lŏn ala anai. Yua dah ta pơhơdip lŏn ala ta ƀuh hơget ñu lĕ hlâo. Abih bang kơnung djuai mơnuih ta či ƀuh. Kơ ƀơi anăp ta. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Laih dơ̆ng kơnung djuai pơkah gŏp ayŏng adơi pơdjai tơdruă. Anŭn ta ƀuh yơh. Anŭn anai ta pơkơnar, lŏn pư̆ ka, čư̆ mơgơi ka, kơnăp tap ka, ta ƀuh, ta ƀuh abih laih. Lŏn pư̆ ta ƀuh lĕ mơ̆, ia lip ta ƀuh lĕ mơ̆. Čar anai blah čar dih, čar dih blah čar dih. Khua anai pơđĭ khua anai, khua dih pơđĭ khua dih. Yua anŭn ayŏng adơi ta ƀuh laih kơ tơlơi anai. Anŭn anai anai tơlơi truh ƀơi anai anai phŭn tơlơi lŏn ala Ơi Adai juă tơkai tăm yơh. Kơ čar ană čô Ơi Adai phŭn. Ñu yap Israel hăng Palestine anai. Yua anŭn ta kơsem lăng yơh kơ tơlơi ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu jing kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng ayŏng adơi ah. Anŭn rơkâo abih bang ană ƀôn sang met wa khua mơtuan ta anăm kơjăt laih rŭng răng ôh, bruă hơget ta hmâo ƀuh, bruă hơget anŭn tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng tơlơi kơčưm. Ta ƀu hmâo truh kơ tơlơi hrơi tuč ôh. Hrơi tuč lĕ abih bang tơlơi tuč anŭn anai. Tơ tơlơi blah ngă mơ̆t lŏn adai. Ñu lĕ mông anŭn yơh. Mông anŭn lĕ mơ̆t lŏn adai. Tơ tơlơi adai, adai dâo mơnuih čar dih čar anai ƀu hmâo pô hlơi hơdip dơ̆ng tah. Anŭn ta kơsem lăng tơlơi truh ră anai. Anai mơ̆n kơčưm đôč. Ih ƀuh laih, plơi anŭn đuaĭ plơi dih, čar dih đuaĭ čar dih. Hiư̆m pă. Tơlơi anŭn či jing ta hmâo yua kơ ta pô ôh, abih bang bruă yua kơ tơlơi Ơi Adai hmâo laĭ hlâo laih kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơi mơdah hăng tơlơi yet lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi ƀuh kơ tơlơi anai, hăng tơlơi ruă ruê anai. Anŭn mơi mŭt dua čô samơ̆ tơ pô dih, kơ anai kơ dih yua thiết bị ñu dŏ kém. Ka ƀu thâo mŭt ôh, hmâo tlâo čô kơ mŭt. Ñu ka thâo mŭt ôh. Mang iâu dah. Mang pă anai duñ mă anŭn tui mŭt anŭn. Mang pă anai duñ ih tui mŭt anŭn. Anŭn anai kơ lĕ anai tơi, ƀu tơi ah. Yua anai đóng phim kơ lĕ ƀuh kơ dŏng. Ñu ƀu thâo mŭt ôh, ñu mŭt ha čô dih yơh. Ha čô ñu mă ñu, anŭn anai dŏ kra mă ñu đom ai mơ̆ng kren. Anai čô, anai čô mă ƀu čăp ôh, tơdah mă čăp anŭn, lu tơlơi drơi čang ƀuh, lăm tơlơi ñu pia anŭn, čar ñu pia anŭn Israel anai. Tui si kâo ƀuh ñu čih thăm lăm anai anŭn tiểu sử ñu pia anŭn čar Palestine. Ñu pia anŭn dải Gaza, ñu jăn pia anŭn phía Tây, bờ Tây anŭn. Kâo ƀuh ñu mơsĕ si quốc tế ñu công nhận mơ̆ng năm 1947 dih laih. Yơh laih. Pha khăng Arab Saudi anai dih. Thời kỳ ñu pia anŭn thời kỳ anŭn trước công nguyên laih. Mơsĕ si mrô anai đôč 47, anŭn thời kỳ 20. Ñu theo Liên Hiệp Quốc ñu čih tui anai. Kâo đŏk răk ƀiă hă, tơlơi Yuan hă. Tơlơi xích mích ñu anai, giữa người Do Thái và người Arab. cũng như ñu pia anŭn sự phản kháng đối với quyền cai trị của Anh ngày càng gia tăng. Năm 1947 anŭn Liên Hiệp Quốc bỏ phiếu chia Palestine thành quốc gia Do Thái và Ả Rập riêng biệt với Jerusalem nằm dưới ñu pia sự quản lý quốc tế, dưới lãnh đạo Do Thái chấp nhận kế hoạch này, nhưng phía Ả Rập bác bỏ và tuyên bố sẽ không bao giờ thực hiện. Tơ ƀuh. Anŭn tŏ kơ rơnŭk Donald Trump anŭn ký tăm công nhận Jerusalem là thuộc về Palestine. Thuộc về Israel. Israel. Anŭn rơnŭk anŭn phung Israel anŭn ñu tŭ ư lĕ mơ̆n. Anŭn sel tơm hă Ơi Adai ñu pia anŭn 7 năm đại nạn. Tức là 3 năm rưỡi đầu thì suôn sẻ dần lĕ. Còn 3 năm rưỡi cuối dần ñu mâo klei xung đột. Anŭn tơ ƀuh mơ̆ng thŭn Donald Trump anŭn đĭ ngă bruă anŭn jing ký. Ƀiă truh tơ anai gần 3 năm rưỡi, hơn 3 năm rưỡi lĕ. Anai một sự xung đột. Cái xung đột anai ñu giữa Palestine hăng Israel anai, Yuan pia cùng cha khác mẹ. Aga, Ismael anai thuộc về Palestine. Lĕ ană Aga. Pơ Aga anai, phŭn dô anŭn, ñu dŏ ñu pia anŭn mơnuih người đỡ hay người ở đỡ, sĕ si mơnuih dŏ, sĕ si hlŭn tơ mơ̆ Abraham anai. Mơ̆ Abraham tức là Sarai anai, Sara anai. Leh anŭn ñu lĕ anŭn sĭt ngă, ƀu mâo anak ôh, anŭn yơh, Sara anai lĕ anŭn dŏ mơnê anŭn, mơnê ngă hlŭn ñu, dŏ ngă pơ̆k ngă sang sĕ si phung mă bruă Arab Saudi anŭn. Snăn. Anŭn ñu dŏ kơ anŭn mâo anak, mâo anak anŭn mơnê dŏ Aga anai anŭn, sĕ si mưč mač, anŭn sĕ si Sarai anŭn, Sarai ƀu čang ôh, pô sut ñu đuaĭ ñu. Pô sut đuaĭ ñu sĕ si anŭn, bưp tơ pia anŭn klei câu chuyện anai là câu chuyện anai kôn. Sẽ mở một câu chuyện jăr gleh, jăr klei ñu về thực tế. Phŭn čah, klei phŭn dơ̆ng, klei êlan sa mơ̆ng năm klei dơ̆ng. Có sách mình có chứng, người ta thì Palestine anai sĕ si hăng sĕ, theo, sĕ ai. Cùng cha khác mẹ. Đôi khi ta lo năm lần xa. Nên ñu čih Aga và Ismael. Snăn ñu čih klei dơ̆ng, bây giờ Sarai, vợ của Abraham, vẫn không sinh con. Còn đầy tớ gái người Ai Cập, mơnê Ai Cập anai hŏ. Mơnê Ai Cập. Tên Aga. Sarai bàn, tức là bàn với Abraham: Này Đức Giê-hô-va đã không cho tôi sinh con, ăn ở với đầy tớ gái của tôi, có lẽ nhờ nó mà tôi được có con cái chăng? Abraham nghe theo lời Sarai. Sau khi Abraham cư trú, ñu pia cư trú, cư ngụ anŭn, cư trú anŭn, mà tức là 10 năm trong đất Canaan, của Abraham đem người đầy tớ Ai Cập của mình là đưa cho chồng làm hầu thiếp, tức là êlan pă ñu laĭ anŭn. Ông đi lại với Aga và nàng mang thai. Khi biết mình mang thai, Aga coi thường bà chủ mình. Mơ̆ng anŭn yơh, drơi ƀuh anŭn, msĕ si Ismael. Drơi ƀuh câu chuyện của Ismael anai. Hăng msĕ si phung ñu pia anŭn Palestine anai. Ñu pơmnă, msĕ si ñu mnă tơ thành Jerusalem anŭn. Čô lĕ mă čô, čô mă čô, mơ̆ng đưm đă. Tơdah klei Palestine hăng Israel mơ̆ng klei lĕ ngê anŭn. Tất cả trên thế giới ñu mâo klei lĕ ngê. Anŭn đưm đă, lu mơ̆ng đưm đă tơlơi klei anai, klei xung đột anai. Ƀu djơ̆ mơ̆ng anai ôh. Drơi ƀuh kơ klei xung đột anai. Anŭn drơi ƀuh klei xung đột anai sĭt dai, kâo ƀuh kâo ngă livestream trực tiếp, kâo mă video đăng đĭ. Kâo pia anŭn, kâo laĭ anŭn, có thể là Yuan pia anŭn nguồn mơ̆ dah hay là klei xung đột anai đầu tiên anai, anŏ giữa Palestine hăng Israel có thể ñu dẫn đến ñu pia anŭn Yuan pia thế chiến thứ ba. Anŭn ƀơi trang mạng ñu ƀu brơi ôh, ñu ƀu brơi đăng đĭ ôh. Ñu laĭ anŭn vi phạm pháp luật. Anŭn kâo đŏk anai ƀơi ayŏng adơi thâo ƀuh. Brơi ayŏng adơi ƀuh. Anŭn kâo yua dah anŭn ñu laĭ tơ anai, ƀu djơ̆ ôh, ñu laĭ. Anai. Ñu gơ̆ hĕ, anŭn. Chúng tôi đã gỡ nội dung của bạn. Là có vẻ như bạn đã chia sẻ nhiều biểu tượng ca ngợi, ủng hộ hoặc theo dõi những người hoặc tổ chức mà chúng tôi xác định là nguy hiểm. Ƀuh ñu. Yua tih kâo čih đề anŭn, kâo čih anŭn, sĕ đề anŭn, nội dung kâo tơl vi phạm ñu lĕ tiêu chuẩn cộng đồng. Yua dah anŭn sĕ anŭn, kâo mă video anŭn kâo dán lên anŭn, ƀơi YouTube kâo anŭn. Ƀơi Facebook kâo anŭn. Kâo lĕ anŭn, anai ñu phŭn tơlơi blah đĭ nao kơ tal klâo anai. Anŭn ñu ƀu brơi ôh. Anŭn tơl ƀuh anai, tơdah anŭn, tui hlơi kâo pơmĭn, tơlơi blah ngă anai, phung Israel mơ̆ lui ôh phung Palestine. Anai hĭn ih ƀuh Palestine anai, tui si arăng laĭ anŭn Palestine anai, ñu čoh ƀăng lŏn ñu chuyển blơi pơphao kơtuang, pơphao ñu, tương đối pơphao ñu hŏ, ñu mơ̆ lu hŏ. Djơ̆ biă ôh pơphao kơtuang ñu hŏ. Dăng dêh xe ñu hŏ. Có thể ñu dẫn đến ñu pia thế chiến thứ ba tơdah anŭn, arăng mơ̆ can thiệp ôh. Arăng kêu gọi mơ̆n anai, phung Thổ Nhĩ Kỳ kêu gọi mơ̆n anai, Nga kêu gọi mơ̆n anai. Laih anŭn hlăm čar anŭn kăn kêu gọi brơi anai, ñu brơi mơ̆ xung đột leo thang anŭn yua pia anŭn. Snăn tơlơi anai có thể si ơi anŭn, Netanyahu ñu pia anŭn, ơi dŏ ƀing Israel ñu có thể ñu laĭ anŭn, ta đùa ñu laĭ chưa từng có ñu laĭ. Ñu laĭ. Anŭn yua, ƀuh anai, yua laĭ lŏn pơkĕ mơkĕ anŭn tơlơi. Lŏm ta lĕ. Tơlơi lŏn pơkĕ mơkĕ anai ƀuh yơh. Tơlơi anai ñu ba kơnăl tui tơlơi pơtô krao ôh. Ƀiădah čih čang bruă anŭn čang brơi tơlơi laĭ lu mơ̆n, lu mơ̆n kơ phung Israel. Msĕ si phung Palestine ñu pia anŭn, phung ñu pia anai, Hồi giáo hă, ƀing đạo quân ñu pia anŭn quân, si, ñu pia Hamas, Hamas lĕ. Anŭn lah. Hamas, Hamas. Hamas, Hamas. Hamas. Snăn, anŭn tơl ƀuh anŭn tơlơi anai ñu mơ̆ lui ôh msĕ si kơ jang ñu pia, arăng pia đe khủng bố arăng pia. Tui si ih ƀuh, ƀing ih ƀuh si ih ƀuh, si kâo ƀuh anŭn tơlơi anai anŭn jing kâo ƀuh, ñu laĭ anŭn tơdah mơ̆ ƀing anŭn kêu gọi, msĕ si brơi mơdai, msĕ si mơ̆ anŭn tih ñu laĭ anŭn, tơdah ƀu mơdai ôh anŭn tơlơi blah ngă mơ̆ mơ̆ tơlơi tui ôh, kơnơ̆ng tơlơi laĭ luč đôč. Ƀôn sang hă pô thiệt thòi tih. Yơh, yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hmâo dŭm rơbâo kơ mơnuih lĕ djai ră anai hrơi anai dơ̆ng. Anŭn dua boh čar thiệt hại soh yơh dua boh čar. Anŭn ñu lĕ mơ̆ng thế giới anŭn arăng mong muốn hơnai ñu yơh. Mong ước con người Do Thái nhằm quay trở lại nơi mà họ coi là tổ quốc theo đúng quyền lợi của họ đã được thể hiện lần đầu tiên trong thời gian chiếm đóng của Palestine. Yua anŭn tơlơi ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă, ƀu djơ̆ riêng kơ čar Nga, ƀôdah čar Việt Nam arăng lu arăng huĭ pơmă ih, dua boh čar anai ñu mơ̆ xung đột với nhau. Tơlơi xung đột ñu thiệt hại về kinh tế, trước tiên là thiệt hại người dân. Người dân anŭn yua dah người dân anŭn Ơi Adai hmâo dưm laih, jing ñu jing pô phŭn ană čô Ơi Adai mơ̆ čuăn ruah laih. Yua anŭn tui ih dơ̆ng, tui mơ̆ mă hiư̆m pă lĕ ih ƀuh dêh. Ih ƀuh phương hướng anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Ih mơ̆ mă. Mang iâu đơi yŏng đơi. Anŭn tui ih ƀuh hăng tơlơi Do Thái, hăng čar Israel Palestine hiư̆m pă lĕ, tơlơi rŭng anai lĕ, ih kiăng ih ƀuh. Ih bình luận lăng. Ih tlaih čun ƀơi anăp ƀôn sang thâo. Kâo ƀu biết là cái, ta lĕ ta ruai, ta tin, dua ñu anai jing dah, dua dah, rơp ta, rơp ta, rơp ta. Rơp ta, rơp ta jing dah, ta lĕ gah, rơp ta lĕ ñu, ta đaŏ ñu jing dah, ñu anŭn, ñu ta lĕ ñu. Ƀu đah lĕ lĕ. Pơprăp, pơprăp. Song iâu đeh. Thâo mơ̆ ôh mang iâu đeh dah. Tiếp theo kơ anai, ñu mang iâu đeh lah, ñu thâo mơ̆ ôh. Anŭn anai sĕ si, kâo ƀuh anŭn lăm video kâo thu thập thông tin anŭn kâo ƀuh anŭn sĕ si anai phiên quân anŭn ñu pia anŭn, Hamas anai anŭn sĕ si đứng đầu, sĕ si anŭn ñu yơh cầm đầu từ năm 2007 ạ. Ñu cầm đầu. Truh kơ anai. Lăm anŭn mơ̆ thế chiến sĕ si tal blah dua pluh hrơi, từ năm 2021, ñu blah lĕ mơ̆n anai. Anai lĕ ñu pia anŭn anai, tơlơi kơ ñu pia anŭn, kơ dua, Hamas anai sĕ si anŭn ñu Sung blah anai ñu pia anŭn ñu laĭ yơh, tui si đài Á Châu hay đài mơ̆ng dih ñu laĭ anŭn. Phung Israel anai nè, ñu pia phung Do Thái anai, lĕ phung ñu pia nghe ngóng tình hình, nắm bắt tình hình rất là giỏi, ƀiădah anŭn, sĭt ngă phung ñu pia anŭn, ñu pia anŭn, phung Hamas anai, ñu Palestine anai, ñu sung ñu blah ñu, ñu ƀu thâo, bất ngờ. Sĭt sĭt ñu pia anŭn gui, tŏk anŭn ñu pia anŭn gui, anŏ dải Gaza anŭn, sĭt sĭt ñu chiếm đóng či yơh. Lĕ ñu mŭt, ƀơi anŭn sa ñu blah tin mŭt tin Pia dih, anŭn ta đa băt jơ̆ng nao, ai yơh mơnuih nao. Mŭt tui anŭn. Anŭn anai sĭt sĭt anai đối mặt anŭn sĭt sĭt, anai, phung hàng đầu, cấp cao của ñu pia anŭn, Israel anai ñu laĭ anŭn, kơ rup ƀôn sang rup dih, ñu pia thành công. Pơ phung anŭn sĭt sĭt, phung Palestine anai phung sĭt sĭt, phiên giáo ñu pia, ñu pia anai, phiên quân ñu pia Hamas anai, ñu pia anŭn ñu mă ƀing cấp cao, ƀing phung Israel anai. Ñu laĭ tơdah ñu ƀu trao đổi tù nhân anŭn, ñu có thể ñu pia anŭn, ñu pia anŭn, phán quyết, tức là ñu djai tơm djai con tin yơh. Tui si anŭn tơƀuh anŭn, tơlơi anai anŭn ñu brơi phung Israel anŭn, ñu pia đầu hàng vô điều kiện. Ñu mơ̆ kơ mĭn kăk, ñu mơ̆ đầu hàng ôh. Ñu mơ̆ đầu hàng, ñu mơ̆ lui ôh. Yua anŭn ta ƀuh phương hướng ñu dua čô ayŏng adơi ñu laĭ, čô ayŏng adơi laĭ anŭn Haya ama Pha. Yua anŭn ta ƀuh, ama Hrăm yă Pha. Anŭn jing ayŏng adơi đôč jing. Anŭn ñu laĭ anai. Amĭ Pha ama Hrăm. Amĭ Pha ama Hrăm. Yua yơh, Hagar dua ñu Sara anŭn. Yua anŭn ta ƀuh anai lĕ yua từ sau những cuộc chiến tranh tự do Do Thái La Mã ñu yua dẫn tới việc phá hủy Israel, anŭn Jerusalem anŭn, con người La Mã. Hmâo hlâo dih hmâo 70 laih. Anŭn anai ta ƀuh hăng mơnuih Do Thái hăng La Mã anai lĕ tơ ñu anai jing ta ƀuh tơlơi lŏn ala. Mơ̆ng hlâo dih anai yua kăng. Nao rai lĕ jing ta ƀuh anŭn, pô phŭn anŭn, Hagar, ta lĕ Sara pô phŭn anai yơh. Hagar anŭn lĕ jing mơnuih, mơnuih tuai đôč jing. Mơnuih Yuan tơ ih lĕ anŭn ơ đơ anŭn. Bơnai ajung anŭn, bơnai phŭn biă mă, samơ̆ tơlơi anai lĕ jing kơtang jing mơnuih Hagar anŭn lĕ. Kiăng chiếm đóng, ñu yua anŭn, Palestine anŭn. Tơlơi Palestine anŭn lĕ tơ ñu hăng ñu tơdah ñu thâo, ñu thâo laih ñu pô tuai đôč. Ƀôdah pô hơma anŭn jing mơnuih tuai đôč jing ñu ƀu hmâo kăn trơ tơ anai ôh. Yua anŭn mơ̆ng thế giới arăng ƀu dưi kăn trơ ôh kơ bruă anai. Yua tơ bruă hlâo kăn trơ anŭn tui tổng thống Donald Trump yơh, ñu ký brơi jing hòa bình kơ tơlơi dua čô anai. Samơ̆ hă anai tơ hmâo xung đột kơ lĕ mơ̆ ta ƀu thâo ôh tương lai lĕ. Pô hlơi tổng thống ƀơi, ƀôdah Joe Biden anai hă, ƀôdah tổng thống kơ đảng Cộng hòa anai, dưi can thiệp pơ bruă anai dơ̆ng. Tơdah ƀu dưi can thiệp anŭn có thể chiến nước thứ ba, ăt lĕ cuộc chiến anŭn ñu yua cuộc chiến thứ ba yơh. Kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala anai. Ta ƀuh ta huĭ, pơmă huĭ yơh, ta ƀuh. Tơ kơ ƀuh anŭn kơ anai. Tui dân pia anŭn. Tui si dân lĕ anŭn, nếu mà cuộc chiến leo thang, dẫn đến cuộc chiến thứ ba. Tui si ta ƀuh lăm tơm hră anŭn, ñu pia anŭn, nhà nước của Palestine anai ñu thuộc về tự quyết lah. Tự quyết mơsĕ si ñu pia. Ñu mơ̆ mơ̆ ñu pia tự trị ôh, tự quyết. Ñu čih ƀơi anai anŭn, ngày 15 tháng 12 năm 1988. Tuyên ngôn độc lập của nhà nước Palestine từ tháng 11 năm 1988 được Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc thừa nhận tính đến tháng 9 năm 2015, 136 trong số 193 quốc gia thành viên Liên Hiệp Quốc đã công nhận nhà nước Palestine. Công nhận anai ñu mơ̆ dua laih, ñu pia tự quyết độc lập laih. Ƀiădah ñu mă mă kơ tơlơi ñu pia anŭn Jerusalem anai. Ơ, thơ Donald Trump anai, Donald Trump ký là ñu pia thành Jerusalem anai được giao cho Israel. Snăn ñu mơ̆ lŏ ư ôh, yua či ƀuh Palestine anai hăng Israel anai sĭ sĭ anŭn, sama, jing. Pơ anak Hagar anŭn, ñu Ismael. Anŭn thuộc về Palestine anai thuộc về dòng dõi, tui lĕ kơ pơmĭn dòng dõi của Ismael. Thuộc về Hagar. Còn ñu pia anŭn thuộc về Akab. Còn Israel anai thuộc về dòng dõi của ñu pia anŭn David. Tơ ƀuh. Anŭn ñu mơ̆ tơlơi anai, tơdah lŏn ala anai mơ̆ tơlơi lĕ ngê anŭn, lŏn ala mơ̆ tơlơi ngê. Ñu xung đột, tơlơi xung đột anai, Palestine anai ñu mơ̆ rô anai ôh. Mơ̆ng ñu, mơ̆ng sui laih. Ñu xung đột, ñu mơ̆ rô anai ôh. Anŭn tơ ƀuh. Msĕ si ñu čih tui anai anŭn, ih ƀuh anŭn, tui ñu kơ Yuăn ñu čih anai. Cuộc xung đột Israel và Palestine. Hlăm klei tiếng Hêbrơ ñu čih mơ̆ng anai mơ̆n anai. Ñu čih. Tiếng Arab mơ̆n anai. Bắt đầu từ mơ̆ng anai čih anai. Từ thế kỷ, mơ̆ng thế kỷ 20 đấy là. Thế kỷ 20 ñu là đã bắt đầu từ giữa thế kỷ 20 nhiều nỗ lực đã ñu pia anŭn thực hiện để giải quyết cuộc xung đột này chỉ với một phần thành công. Thành công vào cuối năm 2019. Mơ̆ng anai mơ̆n ñu xung đột mơ̆ng thế kỷ 20 đấy là ƀiă ta truh tơ anai. Ñu là nguồn gốc sâu xa của cuộc xung đột bắt nguồn từ mâu thuẫn, ñu là sắc tộc giữa người Do Thái và người Ả Rập. Ñu čih tui anai. Ở lãnh thổ Uri, Palestine, đã được gọi là cuộc xung đột phức tạp nhất thế giới, bất chấp những cái tiến trình hòa bình lâu dài và những nỗ lực hòa giải chung giữa Israel với Ai Cập, tức là vùng Palestine. Người Israel và người Palestine đã không thể đạt được thỏa thuận hòa bình cuối cùng. Nhiều nỗ lực đã được thực hiện để tiến hành cái gọi là giải pháp hai nhà nước, theo đó một nước Palestine độc lập sẽ được ra đời và tồn tại song song cùng với nhà nước Israel, được thành lập từ năm 1948. Tuy vậy, giải pháp hai nhà nước vẫn vấp phải không ít sự phản đối ở cả hai phe trong xã hội Israel và Palestine. Thuộc cuộc xung đột tạo ra nhiều luồng quan điểm, nó đã đem đến sự chia rẽ sâu sắc giữa người Israel với người Palestine trong hàng thập kỷ, như là một dấu hiệu đặc biệt từng của cuộc xung đột là mức độ bạo lực xuất hiện trong suốt quá trình tồn tại của giao tranh đã diễn ra giữa quân đội chính quy và các nhóm như bán quân sự, các phần tử khủng bố và các cá nhân ở cả hai phe với thương vong xảy ra ở cả quân đội và dân thường. Tơ ƀuh ñu mơ̆ng thập kỷ 20 leh. Ƀiă truh năm 2019, msĕ si ñu mơ̆ng dêh leh anai tiếp tục. Tơ ƀuh lu gơ̆ leh mơ̆ ka thành công. Ñu mâu thuẫn ñu pia chia rẽ, ñu pia chia rẽ, ñu pia si anai, ñu pia sắc tộc mơ̆n anai. Msĕ si tơ ƀuh anŭn, Ismael. Phe Palestine ñu dŏ dŏ Ismael. Tơ amĭ ñu Aga, pơ ama ñu Abraham. Pơ anŭn Israel anŭn dŏ pơ David, ama ñu Abraham, amĭ ñu anŭn Sara. Anŭn lah. Tơlơi anai pơmĭn anŭn. Tơ thâo krăl ôh tơlơi anai jing Aê Diê ñu čih lăm hră leh tơ ƀuh. Sơngă tơlơi blah ngă anai anŭn. Ñu tui rai tơm hră anŭn ñu lĕ. Srăng mâo tơlơi tŏh rah lu tơ anŭn. Djơ̆ lu čar, lu čar blah. Ƀiădah čih čang, tơ ƀuh anŭn tui si ñu lĕ anŭn ñu ảnh hưởng ñu pia tầm cỡ leh, tơlơi blah anai. Tui si tơ ƀuh. Ảnh hưởng các nước. Tơ anŭn. Kiăo tui kâo tơña ih ƀiă, kơ tơlơi ñu ảnh hưởng các nước anŭn kơ ñu liên quan kơ tơm tui ñu ră anai anŭn, hlơi tui mơ̆ng thế giới anai, hlơi tui găn ngă trọng tài cản trở ñu lĕ ƀu tui blah lĕ. Ih tui ih ƀuh lĕ. Mơ̆ng thế giới ră anai anŭn. Israel Palestine čar hlơi ñu huĭ, dua čô ayŏng adơi ñu čar hlơi tui găn kơ ñu. Tui ih dự đoán dơ̆ng. Kâo pơtă. Tui si anŭn ta ƀuh anŭn, ƀing Palestine anŭn thâo krăl ñu phe pơgah ñu pia anŭn ủng hộ. Nhưng mà rõ ràng ta ƀuh anŭn thuộc về Israel anŭn Mỹ sẵn sàng ñu pia anŭn tài trợ về thuốc men các loại anŭn, ñu pia đạn dược, ñu pia anai dih. Mỹ sẵn sàng. Mi so wơ̆t ñu lĕ Mi anŭn hăng Israel ñu sĭt jing sa đôč, sa ñu bĕ. Ƀu dưi ngă ôh. Chắc chắn là drei ƀuh anŭn, tơdah anŭn, hai bên ñu ƀu rút lui ôh. Tui si anŭn ñu pia anŭn, cấp cao msĕ si anŭn, Netanyahu anai kơ anŭn ñu kơ anŭn ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ ƀu lui ôh. Ñu ƀu lui ôh ñu. Ñu lĕ kơ sĕ, ñu lĕ sĕ ta, ñu pia anŭn. Ñu pia anŭn, ñu pia anŭn. Ƀu kơdơ̆ng lŏ, ñu pia ka tơ̆ng thĕ, ka tơ̆ng ƀuh ñu lĕ. Anŭn drei ƀuh ñu mah ñu sang, tŏ ñu djai Gaza anŏ biên giới ñu mah. Ñu nghi ngờ ñu pia phung công bố tŭ anŭn. Ñu mah leh. Ok, anŭn mông anai, abih mông kơ pơčah mă, 1 mông anai kơ anai, bơni ih lu hŏ, mông rơwe lu tơ̆ng hŏ. Pơčah lă ƀai. Bơni lu. Ok. Tơdah anŭn kơ tơkai.